Наука тытӑмӗнче, техникӑра пысӑк ҫитӗнӳ тӑвакансене Чӑваш Енре ҫулсеренех преми парса чыслаҫҫӗ. Халӗ ӑна илме тӑратнӑ ӗҫсене хаклас тапхӑр пырать. Хальхинче комисси пайташӗсем Федор Васильев тата Александр Иваницкий ӑсчахсен «Линейное программирование» кӗнекине тишкерчӗҫ. Кӗнекен хӑйне евӗрлӗхӗ малтан тӗпчемен енсене вӗренӳ литературинче уҫӑмлатни теҫҫӗ авторсем. Сӑмахран, полимер мелӗсем, хирӗҫлекен задачӑсене шутласси тата ытти те. Чӑваш Республикин цифра аталанӑвӗн информаци политикин тата массӑллӑ коммуникацисен министрӗ Кристина Майнина ку кӗнеке питӗ ҫӳллӗ шайра тесе палӑртрӗ. Ӑна Чӑваш Енри аслӑ шкулсенче кӑна мар, ҫӗршывӗпех усӑ курма пулнине каларӗ. Аса илтеретпӗр, ҫутҫанталӑк тата техника наукисен енӗпе паракан патшалӑх премине илме тӑратнӑ ӗҫсен шутӗнче асӑннӑ кӗнекесӗр пуҫне ҫавӑн пекех Иван Фадеев ӑсчахӑн машинӑсем юсанӑ чухне пай хатӗрӗсене ҫуса тасатас ӗҫе ҫӗнетесси тата авторсен ушкӑнӗ хатӗрленӗ хӑмла туса илессипе тирпейлессине перекетлӗ йӗркелесси кӗнекесем те пур.